Sai saq tesunat niki silaq. Tepelang ruen terus, cerita dia niki jari. Ibu-ibu, nggih. Bapak-bapak sunat niki silaq tepelang niki. Aduh. Dia sedih loh. Sedih beli ini. Ini turun gambar lah kira-kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pok ame-ame belalang daun jati. Jawab salam kurang rame, kita ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha witrun yuhibbul witra. Sesungguhnya Allah itu ganjil dan suka yang ganjil-ganjil. Ada yang saq telu kali sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Sadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ustaz Junaidi beserta pengurus Pondok Pesantren Sirajul Huda Pauk Dandak. Yang sama kita hormati juga pengurus Lazis NU PW NU NTB yang alhamdulillah telah hadir menyalurkan zakat sedekah kepada tiang pelungguh niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami lemaq juga menjadi muzakki, menjadi mutasaddiq, orang yang bersedekah, orang yang berzakat. Ndeq sekedar nerima. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, sampun disebut niki pasengan-pasengan janda-janda tua base. Janda-janda muda saq nenten araq daftar niki, Ustaz. Alhamdulillah, niki sampun layar sentuh doang baruq niki. Lamun goreng dia saq bedengah lalu. Layar sentuh niki, alhamdulillah. Terima. Mudah-mudahan semakin banyak beliau akan dibawakan kita bantuan dari beliau-beliau di atas niki untuk memang sangat membutuhkan para janda-janda tua, ibu-ibu saq sampun lingsir niki perlu memang sangat. Dan alhamdulillah, atas paice tiang pelungguh sami teicain kesehatan keafiatan sampai mangkin niki polih bermuajahah, bersilaturahim maraq mangkin niki. Sengaq ie jari syarat, ie jari rukun, ie jari penyebab tiang pelungguh sami polih rezeki saq luas, ie sebab tiang pelungguh sami teicanan umur saq belo adalah salah satunya niki silaturahim. Ie pengandike Rasulullah, sai saq kayun telapangan rezeki, sai saq kayun tebeloan umur, falyasil rahimah, adeq saq girang kereng silaturahim. Selawat serta salam tak lupa telah kita aturkan ke junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga tiang pelungguh sami akan mendapatkan syafaat Dari baginda yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan dan pelungguh sami teicanin rezeki, taufik, hidayah, kesempatan. Adit saq tao gamaq niki ziarah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki Madinah, langsung leq lumbar Mekah untuk haji dan umroh. Amin ya rabbal alamin. Tiang tunas untuk pelungguh sami, insyaallah tanggal 22 dan berangkat niki jauh kloter telu, Lombok Timur, Dompu, KLU. Ye, jemaah tiang memang niki sebagai pembimbing ibadah haji. Mudah-mudahan kelancaran dari pergi sampai pulang membawa haji yang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Harus temelek niki ibu-ibu. Lumbar Mekah, Madinah, kanggo pendaq. Malah saq sampun niki ye meletang. Maraq dengan saq niki mut ketuan dengan saq wah kelor duren, melet laguq ndeq saq melet laloq niki. Kance dengan sampun ngerasaq, sanget sin melet malik. Wah ketaon idap, wah ketaon ngerase. Mauq ziarah ojok makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki salah satu mukjizat Rasulullah setelah wafat, makam beliau niki dalam sejarah sudah hampir lima enam kali araq usahe niki untuk mengeluarkan makam Nabi dari masjid, untuk mencuri jasad yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lueq kali ndeq tepaling jasad Nabi, laguq berkat pertolongan Allah, alhamdulillah, jasad Rasulullah sampai mangkin niki utuh di dalam Masjid Nabawi, di bawah Kubah Al-Hadra, Kubbatul Hadra, kubah saq berwarna hijau niki. Saq terakhir ni, saq terakhir yang pun berdiri Nahdlatul Ulama, salah satu penyebabnya niki ada wacana untuk mengeluarkan jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari dalam Masjid Nabawi, sehingga saq paham mereka waktu niki Saudi Arabia berpaham Wahabi niki mengharamkan, ndak boleh ada kubur di dalam masjid, sehingga harus keluar. Yang tebongkar, yang tesarak kubah ijo niki, yang segulan niki makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka niki tetolak siq ulama-ulama Nusantara, mengutus niki Kiai Wahab Hasbullah dengan nama Komite Hijaz niki, salah satu tuntutannya niki menghadap ke raja, adin saq dendeq gamaq segulan dengan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, usul dari Komite Hijaz yang merupakan cikal bakal Nahdlatul Ulama niki, niki kemudian diterima oleh kerajaan Saudi Arabia, sehingga alhamdulillah sampai sekarang makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih bisa kita ziarahi di dalam Masjid An-Nabawi di Madinah Al-Munawwarah. Laeq niki di abad ke-11, tahun 1011-an Hijriah, ketika pemerintahan Nuruddin Az-Zanki, sampun niki araq usahe untuk mencuri jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki dengan waktu Perang Salib, dengan Nasrani niki mengutus dua orang berpura-pura menjadi Islam, menjadi orang Muslim, mengaku dari Andalusia. Dateng ojok Madinah, yen paling jasad Nabi. Berembe entan, pura-pura jari dengan alim soleh, demak tasbih, zikir doang purun, sewe bale dekat Masjid Nabawi, laguq leq bawaq bale niki pinaqan terowongan menuju kubur makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yen paling jasad Nabi. Kali terowongan kemalem-malem, ndaq dengan tedem, ye ton keteh tanaq jok Baqi. Terus kali terowongan niki, ye ton koloq lasahan, ndeq teketaon. Tame dengan ndeq naraq napi-napi, sengan bawaq lasah niki taon peloang, loang langsung jok kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sultan Nuruddin Az-Zanki waktu niki ngipi. Datengi siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Nuruddin, hei Nuruddin, tolong aku dari dua orang ini." Langsung monyan ruen due dengan berwajah putih. Terbangun Sultan. Mikir, napi kengen Rasulullah dateng dalem mimpi. Tulung saya dari orang ini. Mesare beliau malik, malik sampai telu kali doang niki. Sehingga beliau niki lemaq aru langsung berazam, langsung membawa pasukan niki dengan harta benda saq lueq dateng ke Madinah untuk mencari dua orang niki. Napi maksud ipi niki? Jauq harte bende lueq, yen besedekah tipaq penduduk Madinah selapuq. Dan beda maraq dari Lazis NU baruq niki saq jauq paket niki. Dateng selapuq. 16 hari perjalanan sampai Madinah, maka beliau terendung, ape ye ketan ketaon berembe, ketan tanduk sai dengan saq senggitan dalem mimpi niki. Maka beliau kemudian caranya adalah mengundang semua warga Madinah dengan alasan pembagian sembako maraq baruq niki. Laguq ndeq kanggo tewakili, harus selapuq saq dateng niki baitan diriq. Adeq serioq niki ruen muen, apakah ie saq dateng dalem mimpi atau ndeq. Tepanggil dengan sekeq niki, tebagi sembako, tebagi paket, tebagi paket, sampai bih niki daraq ruen. Beketuan araq dengan ndeqman mauq, onggih penduduk Madinah niki saq selapuq pulih niki, kecuali araq uiq dengan mukim, uiq dateng laguq ndeq perlu hadiah sedekah ruen. Sengan ie sugih, sewen bale deket masjid, malah nie girang betulung, nie girang besedekah. Coba empoh. Ketempoh saq due niki, langsung wikan niki Sultan Nuruddin bahwa benar orang inilah yang datang dalam mimpi. Mbe taoqn bale niki teboyaq. Jauq mbe taoqn bale, oh, tiang niki leq Andalusia. Periksa dulu. Buka celana ndeq besunat. Berarti dengan dia Islam nih. Berarti dia menyamar menjadi orang Islam. Buka celana niki monyang ruen dia. Ya, kumpul celana niki. Ndeq besunat. Ah, jauq mbe taoqn bale ni kamar, teboyaq kamar, laguq aman ruen kamar. Angkatlah sah maka-maka nu araq terowongan, kari sekediq nikian sampai makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung no tehukum pancung saq due niki. Kemudian beliau Sultan Nuruddin menggali parit di sekitar sekeliling kubur Nabi, kemudian beliau taruh dengan timah, dengan tembaga niki, adeq lemaq-lemaq dengan ngali niki terbentur siq timah tembaga niki sampai mangkin, sehingga kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai mangkin tidak ada pintunya. Ndeq tao ye baq tame dalem, langsung tembok mati. Ane tepersiq berembe entan niki taek aja, anjah. Niki kubur Nabi niki lamun Ka'bah kan empat tembok. Lamun kubur Nabi niki lime. Empat jok niki araq malik jok atas. Adeq sampai pade kance Ka'bah. Tembok doang, tembok nenten araq lawang, laguq ndeq beratep. Jadi atep niki kubah ijo niki. Niki adeq sampai pade kance Ka'bah. Lamun Ka'bah niki, ye ampun aran Ka'bah, Ka'bah niki artin bangunan persegi, kotak, iken Ka'bah, muka'ab, yaitu persegi, kotak. Ka'bah. Disebut juga Baitul Atiq, rumah yang kuno, rumah yang kuno. Rumah tua, Baitul Atiq. Kenapa? Karena Ka'bah niki adalah rumah yang pertama kali dibangun di bumi niki. Dalam sejarah niki, Ka'bah niki dibangun sebelum Nabi Adam turun ke bumi oleh malaikat. Malaikat pinaq niki dasar, pondasi, kemudian lemaq ketika Nabi Adam turun ke bumi, baru kemudian dibangun oleh Nabi Adam. Setelah ribuan tahun umur Nabi Adam niki, rusak Ka'bah, dibangun kembali oleh bije Nabi Adam, Nabi Sis alaihissalam. Kemudian lemaq rusak Ka'bah karena banjir zaman Nabi Nuh, dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, ditolong oleh putranya Nabi Ismail. Ye penaraq makam Ibrahim. Napi kena makam Ibrahim niki? Tempat berdirinya Nabi Ibrahim. Nenten kubur Nabi Ibrahim, maqam isim makan dari qama yaqumu. Maqam tempat berdiri. Iya jari napi aran niki, nyangke saq membangun niki. Iya jari anjah-anjah. Jadi lamun beliau berdiri di batu niki, ande dia tinggal niki, petinggang diri kayak karlip. Tinggang diri batu niki, pasang batu, turun malik, jongkok si Nabi Ismail yang pun bebekas telapak kakinya Nabi Ibrahim niki leq batu niki. Nyangken jari Ka'bah kemudian beliau kemanikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memanggil semua, azin finnas lil haji. Panggil manusia untuk datang menziarahi Ka'bah ini. Mau berembe kita nempoh dengan, ya Allah, suara kodeq, mau dengan endah kejaoq taoq sedunia, maraq deman lahir endah, ane pokok ngempoh bae laun aku saq sampean. Tugas adalah memanggil. Sedangkan sampainya niki, saya yang akan menyampaikan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka memang tugas kita adalah hanya berusaha. Ndeq wajib berhasil, saq wajib adalah berusaha. Namun telah berusaha, maka insya Allah berhasil. Tapi kita tidak wajib berhasil, saq wajib niki adalah berusaha, berikhtiar niki. Cerita niki musai-sai dia ketempoh lain niki mau berjawab kena labbaik, Allahumma labbaik. Sekali berjawab, insya Allah yang berhaji sekali. Lamun dua kali berjawab, dua kali. Hampir kali berjawab ibu-ibu lain niki. Girang-girang, alhamdulillah tiang niki bade olasan kali pe bejawab kena labbaik, labbaik, labbaik niki, alhamdulillah makin ke sekolah, 11 kali ke haji ni. 10 saja saq merulik tu lain. Tiap tahun makin saq tumben oleh Indonesia niki saq berangkat. Hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, masalah sedekah, masalah zakat, sangat lueq ruen keutamaan, sangat lueq ruen kemuliaan. Arit hitung-hitung niki, di dalam Al-Quran hadis niki 30-an ruen keutamaan lebih zakat dan umrah dan sedekah. Sareng sedekah niki terbagi dua, sedekah wajib, sedekah sunnah. Sedekah wajib niki zakat, sedekah sunnah niki sedekah infak dan sebagainya. Secara umum kemudian, ya makin bahas niki oleh 30-an ruen keutamaan sedekah zakat niki, pira saq engkahan sampai tutup waktu. Saq pertama, keutamaan sedekah zakat niki adalah merupakan tanda orang bertakwa. Ye ciri dengan saq bertakwa adalah dengan girang bersedekah. Dalam Ali Imran 133, 134, "Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra." Jadi ciri dengan saq bertakwa saq paling pertama manik Allah, saq bani, saq mampu menginfakkan harta bendanya fis sarra'i, ketika dia sedang lapang, ketika dia sedang kaya, ketika dia sedang banyak harta, wa fid dharra, dait kenyangken nyakit, kenyangken saq miskin. Dengan bertakwa niki ndeq nanti hentiran oleh maq saq sugih tau kayak bersedekah, lalu kenyangken saq nyakit masih bani bersedekah walaupun semampunya, seadanya. Ciri dengan bertakwa. Berarti orang yang pelit, yang tidak mau bersedekah, yang tidak mau menafkahkan sebagian harta bendanya, kurang ciri takwa. Sedangkan doang niki temanikan tiang pelungguh sami siq khatib dalam tiap Jumat, adit saq jari dengan saq bertakwa. Saq kedua, keutamaan sedekah niki adalah dilipat gandakan harta bendanya dan pahalanya. Harte bende niki telipet. Ruen doang bekurang sedekah niki. Laguq insyaallah mangkin bekurang laguq lemaq niki beromboq. Beduit kepeng 100.000. Mut sedekahan 10.000. Basen ustaz, basen tuan guru, basen penceramah, yen beromboq harte, laguq bekurang niki 90.000 jari. Ruen berkurang, laguq anti lemaq aru lat, insyaallah akan bertambah. Silaq mangkin niki, lamut, talet, kangkung niki araq due bangket, sekeq bangket girang depokes sedekahan. Bekurang ruen mangkin, laguq seminggu niki mbe lueqan ruen daripada saq tuah pokes-pokes niki. Monyan ruen barokah saq girang sedekahan niki si rembek. Ande ndeq niki ye lueq ruen, siri beli, silaq niki. Sai saq tesunat niki silaq. Tepeleng ruen terus siri beli, siri kode niki jari. Ibu-ibu nggih. Bapak-bapak sunat niki leq tepeleng niki. Aduh. Ndeq siri beli, siri beli niki. Niki ruen gambaran kira-kira. Maka baruq niki dalam Al-Baqarah ayat 261 niki, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Perumpamaan dengan saq infakkan, sedekahkan harta bendanya di jalan Allah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila. Jendine maraq sopoq biji, kemudian tumbuh dari pohon niki tujuh cabang. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Muq tiap cabang niki 100 buah. Pire jari sebiji muq talet tiwoq pituq cabang, tiap cabang niki 100 buah. Berarti 700 jarin saq sebiji. Araq beduit niki gabah araq 10 kilo. Lamun secare pikir baruq niki, ye bet giling bet emiq bet kelor. Laguq dengan saq mikir kenteq keteh juluq. 10 kilo keteh leq bangket, ngoneq-ngoneq bet luwung niki, pire jari niki? 10 tok. Sekintal, setok atau lebih jari. Manikilah sedekah niki, keteh dengan sedekah niki, tiwoq malik tulak niki 700 kali lipat. Gambaran-gambaran. Ndeq araq cerite, silaq sai saq rajin besedekah niki, araq dengan jeleng siq besedekah. Sai dengan niki saq girang rajin besedekah niki, araq cerite dengan saq rajin besedekah niki muq jeleng jari. Dengan lumbar haji niki pire sen mayah niki, laguq uleq-uleq niki ndeq miskin, ndeq jeleng, bahkan sire sugih. Sehingga saq menafkahkan harta bendanya di jalan Allah. Dalam kitab Bughyah Al-Mustarsyidin disebutkan, qala al-Imam Suyuti, Imam Suyuti berkata, "Inna sawabas sadaqati khamsatu anwa." Pahale sedekah niki araq lime macem, basen beliau. Saq pertame, wahidatun bi asyratin, araq saq sekeq tebales 10 kali. Mbe niki? Wahiya ala sahihil jismi, ala sahihil jismi, lamun sedekah ojok dengan saq sehat awak. Dateng ngendeng, kebeli awak kesehatan. Tunas kemben ngendeng-ngendeng begawean beto kesehat seger base niki. Araq menang niki, lamun ndeq kayun niki menang ya. Daraq ya mal. Tengah-tengah kelile ngendeng. Laguq dengan sehat, taun begawean, ndeq mele begawean, selalu ngendeng-ngendeng doang, niki tercela, telaknat. Sai-sai saq girang ngendeng niki padahal sehat seger niki lemaq en dateng jelo kiamat dengan keadaan muka, apa niki, daging-daging mukanya niki berjatuhan. Tengkorak doang masih. Tengkorak doang masih niki dateng lemaq jelo kiamat. Laguq ande naraq dengan dateng ngendeng maraq niki, mut periak, mut tanjaq, tetep tiang pelungguh sami akan diberikan pahala 10 kali lipat. Ibas Imam Suyuti. Saq kedue, wa wahidatun bi tis'ina, sekeq tebales 90. Wa hiya alal a'ma wal mubtala, lamun beng dengan saq bute, dengan saq nyakit, dengan saq ndaraq, napi niki, saq toaq dengan solem pas ndaraq ruan. Ndeq tao mite, nah. Niki 90 kali lipat pahale. Lamun beng tanjaq dengan saq bute, dengan ndeq tao mite, wah. Sakit. Dan memang perlu dibantu. Maraq niki. Saq ketelun, wa wahidatun bi tis'imi'atin, sekeq tebales 900 kali. Wa hiya ala zi qarabatin muhtajin, apabila kita memberikan keluarga yang membutuhkan. Zi qarabah masih araq hubungan keluarga. Muq sanget sin butuh, araqan ie mut tanjaq juluan daripada dengan jaoq. 900 kali lipat pahala. Wa wahidatun bi mi'ati alfin. Saq keempat, sekeq tebales 100.000. Wa hiya alal abawaini, lamun tanjaq dengan toaq. Lamun tanjaq dengan toaq niki sekeq. Sekeq sebiji sebatang, gerupuk sekeq, tebales niki 100.000. Lamun 1.000 rupiah, berarti 1.000 kali 100.000. Pire niki? 100 juta. Ya, pahala lamun tanjaq dengan toaq. Ndeq ngerumun bae dengan tanjaq dengan toaq. Saq kelime, wa wahidatun bi tis'imi'ati alfin, sekeq tebales 900.000, wa hiya ala alimin au faqihin, lamun besedekah ojok dengan alim, dengan ahli pekih, saq ie pegawean enggaq ngajahan doang, ndeq harap pegawean saq lainne. Wah, ade saq nie tebeng, nenten tiang ndeq alim barang. Betul, paling selalu niki. Tiang saq dengan jahil barang, berlobong dengan saq alim, dengan ahli pekih, saq memang ndeq naraq pegawean niki, sekedar untuk mengajar, mengajar saja, ie mut tanjaq niki 900.000 kali tebales. Niki sareng sedekah niki angkat kemurah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sedekah yang pahalanya tidak bisa dihitung, tetapi mengalir tiap hari sampai hari kiamat, tetep ngelek, ngelek, ngelek doang. Ie teparan sedekah jariah. Sedekah jariah kan jariah kena ngelek. Dakat wah mati saq ngebeng sedekah niki. Laguq tetep ngelek pahale niki. Piran niki lamun besedekah ojok fasilitas sosial yang tetap digunakan. Maraq musala, pondok pesantren, masjid, madrasah, ie lain besedekah, tebangun masjid, tebangun musala, tebangun pondok pesantren, tebangun madrasah, maka piran-piran neq tekadu sampai kiamat, neq tekadu sekolah ngaji sembahyang taoq niki, Tetep dengan saq milu besedekah niki ngeleq pahale. Araq dengah sopoq laguq ndeqman ketaon mbe sumber cerite. Kenyeken pinaq masjid mun bejoraq bait kerikil dengan niki yang pelewas. Batur saq nyeken melester. Pas melewas nunduk dengan saq melester niki, kerikil niki nempel leq tembok masjid niki. Muq kenoh lemaq leq kiamat niki, muq pire tumpuk kerikil niki, ni pahale. Ya, wah kembe ni? Wah, milu bangun masjid laeq niki sekeq kerikil. Ndeq sengaje. Wan pelewas tengah, nempel jari masjid niki. Muq mauq pahale, milu tulung masjid sejelo sekeq kerikil niki sampai kiamat pire jari. Ngirim pahale lamun amal sedekah jariah. Adi saq silaq angkaq niki, ndeq jano niki, pondok pesantren niki butuh, masih lueq, masih butuh niki, Ustaz, atau sampun cukup niki? Memang sampun cukup niki, silaq berain masih butuh. Ya, tebalik berain dengan silaq niki. Ya, butuh berain, ya. Dalam Al-Hadid, Quran Surah Al-Hadid ayat 18, "Innal musaddiqin wal musaddiqat wa aqradullaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim." Sesungguhnya laki-laki yang bersedekah dan perempuan yang bersedekah. Disebut niki langsung, biasa umum. Laguq niki tepilah sebut innal musaddiqin, sesungguhnya laki-laki yang bersedekah, wal musaddiqat, perempuan yang gemar bersedekah, wa aqradullaha qardan hasana, niki maraq dengan beng nyinggaq, maraq dengan perutang kepeng ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinten misalnya, dengan saq besedekah niki maraq dengan perutang, memperutang Allah, Allah ya bales niki yang tesaur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yudha'afu lahum, berlipat-lipat. Niki kanggo beriba niki. Lamun tiang pelungguh sami yen tak ngutang jok manusie, 100.000 perutang tulak niki sejute. Berembe hukum niki? Haram. Riba. Laguq lamun perutang Allah 100.000 tebales minimal 700 kali lipet niki, Allah ya bales tiang pelungguh sami, gerah yen haram jok Allah? Ndeq araq aran haram jok Allah. Allah akan membalas kita dengan berlipat-lipat kali. Selain niki, walahum ajrun karim. Selain tebales, masih yang teicanin pahale upaq beleq malik. Mbet tesaur, mbet malik araq bonus. Semisal niki mut utang sejute, mut tesaur 10 kali, disaur 10 kali 10 jute, ni bonus 100 jute. Semisal maraq niki. Niki bagaimana murahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis saq silaq. Ngaku ndeq semel, no, niki besedekah sekediq laloq niki tanjaq Ustaz Jumaili ya 2.000, 10.000, ndeq semel niki jungkun. Nah, leq pengajian niki semel tuh. Iyalah, niki lampaq napi-napi niki kan 2.000 nyumpuk. Iya, tak ikhlas, alhamdulillah. Jarang dengar niki peraras kota niki beaq niki jarang. Sampun bedait niki warna beaq. Laguq lamun tetukah niki saq bau jari beaq lah, insyaallah. Siq lueq. Niki sedekah niki datang jangan meremehkan niki sedih. Karena akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, keutamaan sedekah niki memanjangkan usia dan mencegah su'ul khatimah. Ye jari pebeloq umur tiang pelungguh sami di samping silaturahim saq baruq niki sedekah. Lamun kayun belo umur, girang silaturahim, girang besedekah. Sedekah niki memanjangkan umur dan mencegah dari mati yang jelek. Kan ndeq kayun niki su'ul khatimah. Sampun melet niki husnul khatimah. Napi care usahe adeq husnul khatimah, adeq terhindar dari su'ul khatimah? Salah satunya adalah dengan cara banyak bersedekah. Dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna sadaqatal muslimi tuzidu fil umri wa tamna'u maitatas su'i." "Wa yuzhibullahu biha al-kibara wal fakhra." Sesungguhnya sedekahnya orang beriman, orang Islam, akan menambah umurnya dia dan akan menghindari dia dari mati yang jelek, dan Allah akan menghilangkan rasa kesombongan dalam dirinya. Jadi dengan sedekah niki pertama, tican yang terpenyak umur dan di luar, misal mule 50 taun seperti mati niki burung, rombok niki bonus 60 taun, 70 taun, di luar umur. Kemudian nanti meninggal leman niki solah kematian. Kemudian teketeh rasa sombong, rasa membanggakan diri kita. Sehingga niki penyakit ati saq paling halus. Saran sombong niki. Pegawean setan begoda niki, misal makin araq niat teq ngaji niki, oleq baleq tegoda setan berembe entan adeq burung lampaq. Araq doang niki entan begoda burung telampaq ngaji. Sampe ente ngaji, milu ente ngaji niki, begoda berembe entan adeq tedem. Adeq saq ngeraos kance batur raos dengan, ndeq endang pengajian. Tegoda ni. Adeq bau nyimak. Ndeq teraos dengan, dateng tengaji, bener nyimak. Araq tebisikan siq setan malik, "Hebat tem side niki. Dengan ndeq tao ngaji, salaq doang, batur-batur, side sang hebat." Batur-batur, demen raos dengan, ndeq tedem, dah side sang hebat. Araq sesombong dalam ati anak. Kadu ente jilbab, baru niki sengaja ngecok adeq saq monyang, baru ente ketuan, mbe tembeli. Sombong kita. Bahaya niki. Kembe, sengaq la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dzarratin minal kibr. Ndeq tame surge dengan leq dalem ati niki masih araq rase sombong walaupun maraq kebeleq biji zarrah. Napi ya untuk menghilangkan sombong niki? Pengandikan Rasulullah niki adalah sedekah. Sedekah memanjangkan umur, menghindari dari kematian yang jelek, dan Allah akan menghilangkan rasa takabur dan membanggakan diri dari hatinya. Girang sedekah, girang sedekah. Laguq biase nomor tumben-tumben besedekah saq sombong. Tobat siq timuq, cerite siq Tebur Makrif. Araq tu di Bali base. Besedekah bangun musala due sak semen. Muq teumuman due kali. Ni amaq anuq wan sedekah due sak semen, ingga sembahyang Zohor, ingga sembahyang Asar, bacaan Fatihah sengaq besedekah due sak semen. Oh, manusia. Adeq teumuman lime sak semen. Sumbang ojok musala nganti ndeq bale, piran umuman. Mun ndeq umuman, aye. Nganti ninggas magrib, inggas isya, sampe sedelun nganti ndeq noh bae teumuman, padahal lime sak semen. Langsung dateng niki, kembe nie saq due sak semen due kali umuman, aku lime sak semen angkam ndeq abot talo umuman. Maeh burung ke besedekah menu. Sombong, nah, pertame sombong. Sebut-sebut aran saq kurang ikhlas ni. Dengah anu, dari hamba Allah telah bersedekah 1 juta. Ni sebut-sebut aran niki amaq ni 100.000 nu hamba Allah 1 juta. Mun ketaoq sai hamba Allah 1 juta. Tiang nu ni. Becerite de laguq. Kena sebut 1 juta hamba Allah taoq nu. Tiang nu ni. Dong burung menjadi rahasia niki. Laguq silaq dah, adeq naraq sombong-sombong niki silaq bejulu. Ndeq saq lantaran araq sombong, ndeq mele beramal. Burung besedekah kembit, masih sombong, ndeq terimaq leq. Burung kalau berjamaah laun sombong, ndeq terimaq. Burung ngaji laun sombong, ndeq terimaq. Pire meq tao? Latihan julu silaq, kadang-kadang maraq sombong sekali due silaq. Bantu, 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 sembahyang, sembahyang, amal, amal. Lama-kelamaan kita akan terbiasa, maka sombong itu akan hilang dengan sendirinya. Pertame kali tunggang Nmax niki, perasaan selapuq dengan engan, nyangke selampaq, laguq sai engan padahal. Sombong ite, laguq due kali, telu kali niki lemaq saq biase engkahan dah sombong, lamun tuah kasok. Maniki latih diri. Saq keempat, sampai jam zuhur ni sampai ngebak. Saq keempat, sedekah niki sebagai penghapus dosa laksana air memadamkan api. Dalam hadis riwayat Tirmizi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Was-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nar." Sedekah itu akan memadamkan kesalahan-kesalahan sebagaimana air memadamkan api. Jadi, dose salaq niki baun niki teperaq isiq sedekah. Laguq tergantung niki. Amun api niki julat bale seember siq siram niki saq ndeq bagi peraq niki, lueqan niki siq siram. Ndeq tempoh pemadam lueq niki baru. Amun sekediq-kediq sekedar api rokok saq baun siram siq sendok niki. Engkah girang saq 2.000, 5.000 niki saq silaq, aran dose niki anu api rokok. Lueq-lueq dose niki saq lueqan nggih. Kan iye maraq dengan peraq api isiq aiq. Sedekah niki bisa memadamkan. Yang keberikutnya, sedekah niki bisa menjadi benteng dari api neraka. Pengandikan Rasulullah, hadis muttafaqun alaih, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Bentengi dirimu dari api neraka dengan sedekah sekalipun setenge kurme. Enggaq bedoe maraq setolang kurme. Setolang kurme kene buaq ndeq tolang saq japaq tolang saq. Laguq istilah niki setolang kurme, sebiji kurma, buaq niki sekeq. Mut peleng setenge, mut keloq setenge sedekah. Isiq waye, nah, enggaq bedoe. Niki bau jari membentengi dari api neraka. Oleh api neraka. Iya, masih bahasa Ibrahim araq meni. Pada neraka. Laguq sengan ngoneq kire beli peraya, mau jeneng perayaan bahasa. Padahal Ibrahim sama meni, oh, ini Ibrahim. Nggih. Laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyangken kance Siti Aisyah dateng sopoq inaq. Jauq ime niki lemes kotoq. Tunas doe, "Wahai Rasulullah, kembeq ibian anuq solah ime niki, wahai Rasulullah, laguq ibian wah ngipi. Napi dalem ngipi terjadi kiamat. Dalem kiamat niki mukengat inaq kenyangken tesiksa. Kenyangken tesiksa, laguq leq ime inaq keniki araq secariq kain sapu tangan, leq ime kirin araq sebongkil lemu daging saq lengeq lemu niki. Lamun dateng nerake niki api oleq kanan, nangkis misi sapu tangan kance sebungkin jangan niki. Dateng oleq kiri, nangkis, araq siq nangkis, laguq kodeq laloq siq nangkis. Sapu tangan. Muk dateng niki, yau inaq angkang saq di taoq angkang ye anak kelai leq dunie tu salaq, salaq pegawean ke. Ape leq imam siq nangkis niki, angkang ye anak kelai ye siq sedekah. Araq dengan dateng niki ngendeng mekebengen periris serbet. Ande saq kelambi ye kebengen laeq saq batik beli asik ke nangkis. Laguq ande-ande doang. Ande. Terus lagi niki araq nike begawe gecek jangan maq dengan dateng ngendeng nengok pelentongan lemu ne. Tie mah unik kene, alhamdulillah, ande sekilo ye keben laeq saq belian, saq bisa nangkis mangkin. Laguq araq kenyesel, niki bukti baun jari nangkis oleq api nerake. Terus mbe bapaq ke inaq, oh, bapaq misalnya, alhamdulillah, niki nyangken bagi dengan aiq telage Kausar. Nyangken beng jari tukang penyalur air telaga Kausar. Balik niki laeq milu melajah senu beliau niki. Tukang penyalur jari niki. Ngantoq niki badi anggote atau jadi ketua niki. Ande niki enggak oleh senu maraq niki zaman Rasulullah niki lah. Laguq badeq niki rajin sedekah laeq. Temanekan jari bagi-bagi dengan enak. Siq telage Kausar dateng, eh, amaq side bagi dengan doang ngenem angkang ndeq beng inaq senine mapin mulai di dunie. Angkang ndeq beng ngenem oleq telage niki, oh, anak, saq aran akhirat niki, saq haram telage aiq Kausar niki teinem siq penghuni nerake, ndeq kanggo ndaraq tadah ke tulung. Dengan lamun akhirat niki saq yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Leq jelo niki saq sopoq dengan niki yen ngengos oleq inaq amaq. Nyangken sibuk ruen amaq nunin dalem ipin niki, membait segelas niki, pelai nene beng inaq periak. Nene beng inaq ngenem. Nah, nene jongkok inaq niki ngenem dateng api set samber ime, tuis mendait ime niki wah kotor. Dalem ipin pada yang pun dateng menghadap Rasulullah untuk tunas doa, untuk watan. Oh, siq berkat bener doa. Maka toaq Rasulullah sebut bacaan apa Fatihah Nabi niki pokok toaq Rasulullah niki mau sehat. Jadi inti niki bener bahwasanya sedekah niki bisa membentengi diri dari api neraka. Saq keenem, sedekah niki akan mendapatkan naungan di hari kiamat. Dalam hadis masyhur niki, tujuh golongan akan mendapatkan naungan pada hari kiamat. Yang satu adalah dengan saq besedekah siq ime kanan, ime kiri ndeqn ketaon. Ape kenen niki? Rahasie dan besedekah. Ndeq maraq baruq niki rahasie, Abdullah hamba Allah 1 juta laguq becerite tiang saq hamba Allah nuni. Burung besedekah secara sir, secara rahasie. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Al-Hakim, Imam Ibnu Hibban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu mri'in fi zilli sadaqatihi hatta yufsalu bainan nas." Setiap orang besok di hari kiamat berada di bawah bayang-bayang, di bawah naungan sedekahnya sampai dia ditetapkan, dijatuhkan hukuman, napi niki diberikan keputusan di antara manusia. Jadi selapuq niki nyangken saq jelo niki araq laeq sejangkaq leq ulu. Sanget bawaq te jelo mangkin doang niki jarak jelo kance gumi niki ukur-ukur araq karo belas juta kilo. Menurut dengan, itu aja tuang ukur. Berbeda ukur mindah. Ya, ini dengan niki jarak rata-rata matahari dengan bumi 150 juta kilometer. Ini rapetan 148 juta kilometer, ini jauhan 152 juta kilometer. Saya berbentuk elips ini dalam pelajaran. Iya, no, dalam pelajaran ini. Muni kepanas laguq. Karo belah juta kilo mauq kepanas. Apalagi lemaq niki sejengkal taun. Saq napi sit betili niki sedekah. Saq girangan lueqan dalam bersedekah niki, lueqan, belian payung. Saq bersedekah niki sapu tangan sanggang, sapu tangan doang di payung. 2000 lotoh, robek. Laguq girang kan niki 2000 lueq jarine. Alhamdulillah. Yang keberikutnya, sedekah niki memadamkan murka Allah. Dalam hadis riwayat Tabrani, "Inna sadaqah sirri tudfi'u ghadabar Rabb." Sesungguhnya sedekah yang dilakukan secara sembunyi-sembunyi niki bisa memadamkan murka Allah. Mula Allah menggah, Allah yang turunan azab, laguq besedekah burung perak murkanya Allah siq sedekah. Angkaq guru niki laeq di Salatiyah di Mekah niki base. Dan beliau mengamalkan, ni muq amalan base beliau. Pirang-pirang berangkat perjalanan base beliau niki besedekah juluq baru lumbar. Niki untuk adin nian Allah menjaga perjalanan beliau dari pergi sampai kembali. Sedekah juluq mana-mana sebaruq niki 2000 lotoh. Boyaq dengan sedekah ampun berjalan. Iya pun amalan base Syekh niki Salatiyah. Lamun lumbar sedekah juluq. Saya terakhir niki sampun lebang. Sedekah niki menolak balak. Baruq niki. Pengandikan Rasulullah dalam hadis riwayat Imam Al-Baihaqi, "Bakiru bisadaqati fa innal bala'a la yatakhatta as-sadaqah." Bakiru niki bisa diartikan segera atau bisa diartikan pagi-pagi, kelemaq-lemaq, yang pun araq istilah sedekah pagi, sedekah subuh. Sedekah subuh niki ibu-ibu beduit pencelengan sendiri. Tuis-tuis niki langkes masih ngantok-ngantok niki bait kepeng tempung. Bait tempung. Wah, wis riuq niki pire sandin 100 satak niki demang niki tempung. Oh, keberat tidak, kasih lah 1000-an niki kelemaq-lemaq niatan sedekah tempung niki. Araq beduit niki pencelengan maq niki tempung. Lemaq sebulan niki, niki sedekah kelemaq Ustaz Jumaili supaya nanti disalurkan ke Lazis NU. Nanti NU yang akan menyalurkan ke yang lainnya. Niki adalah sedekah pagi. Bakiru bis sadaqah. Kelemaq-lemaq mulaikan dengan sedekah. Fa innal bala, karena bala itu tidak bisa melewati sedekah. Ngeraq sedekah niki, mulai turun bala, laguq terbentur dengan sedekah niki. Dan tahu ya, lewatin sedekah niki untuk mengenai kita. Maka sangat beleq ruang niki keutamaan sedekah. Silaq semampu kita. Jadi saq jari tukang, mudah-mudahan saq lemaq datang malik, amin. Untuk dengan berdoa, kalau kita juga memberikan, kita juga bisa menjadi muzaki, jangan hanya menjadi mustahik. Mustahik dan menjadi laguq kita berdoa semoga menjadi muzaki. Ingin kaya, berlatihlah menjadi orang kaya. Melihat sugih lah, ndeq tuah belatih, ndeq iniq sugih. Melihat main tinju, ndeq tuah belatih, ndeq tao. Melihat pemain bola, ndeq tuah belatih, ndeq tao masih. Melihat sugih, belatih jadi dengan sugih. Berembe taq belatih dengan sugih, dengan sugih itu kan girang lueq ngebeng, maka belatih gitu. Mana-mana baruq ni 2000 lotoh. Enggak belatih aran gitu. Nggih, mungkin niki kali aturkan. Mudah-mudahan ya pelungguh sami teicanin umur saq belo barokah, rezeki saq halal. Adeq mauq besedekah. Itu kanggo niki ya merasa iri hati kepada orang lain, orang yang kaya kemudian dia rajin bersedekah, kanggo tiga kemben aku ndeq sugih adeq rajin bersedekah maraq nie. Kanggo tiq talun ate leq masalah niki. Talun ate dalam arti melet rajin bersedekah maraq dengan sugih saq rajin bersedekah. Mungkin niki aturkan ngiring sami-sami berdoa, baruq niki mudah panjang umur, polih rezeki saq halal, barokah, luas, lueq, adeq saq tao tulung dengan, adeq saq tao bantu dengan, adeq saq dapet niki mendapatkan keutamaan-keutamaan sedekah saq sanget selueq baruq niki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا رزاق يا فتاح يا عليم، يا رزاق يا فتاح يا عليم، طول أعمارنا وصحح حسابنا، وبارك لنا في أعمارنا، وبارك لنا في أبداننا، وبارك لنا في كل ما أعطيتنا، وكثر أموالنا وارزقنا وكثر أموالنا واجعلنا من المتصدقين والمتصدقات. اللهم إنا نسألك مالا واسعا كثيرا ونعمة عظيمة ورحمة واسعة سابغة مقرونة بالتعظيم من غير تعب ولا مشقة بحق معجزة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشفاعة جميع الأنبياء والمرسلين وكرامة جميع الأولياء والصالحين. يا الله، يا الله، يا الله، يا مجيب، يا مجيب، يا مجيب، يا سريع الإجابة. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا زيارة مكة المكرمة لأداء مناسك الحج والعمرة، وزيارة المدينة المنورة لزيارة نبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وسهل علينا وعلى أهلنا وأقاربنا ذلك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Tutuq tujah, lentaq kebalik, lemaq malik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.